صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахан кхоалагӀа рузба да вай, нах маьждиге цӀагӀа сайца. КхоалагӀа дола пӀаьраска ди да ер. Вай укх маьждиге кхычахьа делкъа ламаз хьа а деш, муаззинас чу-чу воагӀа хьехочо, маьждиге нах хьа а ца боагӀаш, цӀагӀа Ӏийнача наха шоай цӀагӀа делкъа ламаз хьа а деш, из болх ба вай бодаш латташ. ХӀана ба из болх? Ба вайга кхайкарал даьд, къаьстта вай мехкара Ӏаламнаха а, вай мехкара лораша а, хьакимаша а, из санна вай дахаш йолча паччахьалкхе кара а, масса бола бусалба нах бахача метте, укх деррига дунен тӀа а тахан лазар даьржа да, цунна духьал даккха, из лазар соцаде а вай, цхьа бахьан да, из бахьан малагӀа да? Вай цӀагӀа совцар. Эггара керте дола бахьанех бахьан да вай цӀагӀа совцар. Рузбане дахкара цӀагӀа совцар а, жамаӀат ламаза дахкара цӀагӀа совцар а, таьзета а, вӀаштӀехьа доаллача беса кӀезигагӀа нах дӀа а болхаш а, кӀезигагӀа болаш бола нахаца цхьана уж мажлисаш хьа а еш а, из дӀадерзадер а вай кхайкадаь латт. ЙоагӀаш йодаш йола моттиг мархий беттал ӀотӀехьа яха аьнна кхайкарал даь латт. МоллагӀа саг ше сагӀа дала воале, дукха миска нах ба вай, дукха кӀалбиса нах ба вай. Цу наха сагӀа дӀа а дихьа, дӀай-хьай декъаргдолаш, цу хӀаман тӀехьа дӀатӀехьадаха нах вӀашагӀбетташ дола хӀама аьнна вай кхайкарал даь латт. Из санна, укх вай чу долча шахьар чухь, ГӀалгӀай мехка йоккхагӀа йола моттиг я ер, вай центральни маьждиг да ер. Из санна, кхычахьа а масса долаш долча маьждигашка имамаша из кхайкарал даьд. Цу тӀехьа баь соцам ба. Цу соцама тӀехьа вай массаварг латташ ва, латта веза, зӀамига дале а, доккха дале а маьждиге нах боккъала цӀагӀа совца аьнна хоам ба вай дӀабаьр. Тахан вай шийна чухь долаш йола зама, е мо йолаш йола зама, бӀаьшерашкахь цкъа мара ягӀац ер зама. Пайхамара асхьабаш болча замангахь из ха яр. Хала ха яр, къаьстта бусалба наха хала ха яр. Кхыбола нах-м, кхыдола динехь болаш бола нах-м вай санна парз долаш ухаш моттигаш яц, вайна кӀира цӀа рузбане вӀашагӀкхета дезаш, жамаӀат лоаттаде дезаш, саг веннача таьзета вӀашагӀкхета дезаш моттигаш я вай бусалба наха, амма бакъда укх юкъа шийга яхар дӀа а даь, цӀагӀа Ӏер, из дукхагӀа маьл болаш да сага. ХӀана? Бусалба дино, вай дино, исламас вайга хьаяхар фуд? Сага са лорадер, цун могашале лораяр, цун дегӀ лорадер Ӏибадатал хьалха даьккха да из. Ӏибадат лорадерал чӀоагӀагӀа сага дегӀ лораде аьннад. Из массадола Ӏибадаташкахь да, ламазагахь а да. Марха кхоабаш вале, нагахь санна хьогалонах саг цунна зулам даргдале, наькъа водаш хало хургъяле, зӀамига бер долаш кхалсаг яле, цамогаш волаш саг вале, марха дохаде Дала бокъо еннай цунна. Цун меттале, нагахь санна верзаш из веце, каффарат дӀалургда цо, верзе тӀехьагӀа юхакхоабаргда цо яхаш, Дала вайх баь къахетам ба. ТӀаккха из къахетам тахан вай хьаэца беза. Наькъа вай арадаьлча, вай мусафираш хилча, делкъа ламаз малхбуза ламаза тӀа ма хьой вай, маьркӀажа ламаз пхьера ламаза тӀа ма хьой вай, диъ ракаӀат дар шин ракаӀатага ма доаккхий вай. ХӀана? Наькъа тахан ваха хала еце а, дӀаваха аэроплан яле, дӀаваха машен яле, из бокъо хиларах хьаэца бокъо я вай. Тахан адам цамогаш хилар кхерам ба этта. Вайга яхац, Ӏибадатах юхадовла йоахац вайга, дикача Ӏамалах юхадовла йоахац вайга, дика хӀама хьадарах совца йоахац вайга. Тахан дикача хӀаман наӀараш йийла латт вайна. Ламазе ва дагадоаллаш вола саго, ай, цӀагӀа КъорӀа деша йиш я цо, цӀагӀа дуӀа де йиш я цо, марха кхаба йиш я цо, ламаз де йиш я цо, дуккха суннаташ ламазаш де йиш я цо. Из Ӏамал е еза вай. Цул совгӀа кӀалвиса саг вале, новкъостал де йиш я цо. Шийга долаш долча хӀамах сагӀа деш дакъа де йиш я цо. Гаргало ийгӀа нагахьа санна ше вагӀе, шийна къинтӀера баха йиш я цо, нахаца тоавала йиш я цун. Дуккха къахетама наӀараш хьайийлла ма латтий, вай болх Даьлага дӀа а бенна. Вай хьаэца дезаш дола бахьанаш хьаийца, бахьанаш малагӀаш да: цӀенвалар, воаш лораш яхар хьадар, цу наькъа тӀа дӀадаха деза вай. Хало я укх вай рузба даьча, хьадӀадаха пӀаьраска ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа, вай делкъа ламазаш ма даимаш ду укх юкъа. Из пӀаьраска ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа вай мехка тезеташ эттад вай мехка. Вай мехка наха бовзаш болаш бола, дикагӀа бола нах дӀакъаьста моттиг я вайна юкъе. Вай дукха шерашкахьа къаьда а лаьтта, дукха шерашкахьа юрта имам волаш, хӀанз тӀехьарча хана муфти аьнна, муфти хержа волаш, Абдрахьман вар Мартазанаькъан. Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба цох. ТӀехьагӀа вай маьждигаш хьадийлача, цу наха бӀаь зикараш доахаргда вай, цу наха муха а беш, воашта могаш дола дика хӀама дергда вай, даа а даьд вай. Иштта хӀанз укх тӀехьарча хана мержой а, Ӏо Яндарера турк лаьтта саг а, цхьацца кхыбола нах а Даьла кхеле дӀабирза хезад вайна хьа. Дала ше гешт долда царех. Укх юкъа Даьла кхеле вирза саг, укх лазарах из нагахьа санна Даьла кхеле дӀаверзе, из саг-м гӀазота лоархӀаш ва. Пайхамара асхьабаш болча заман, пайхамара асхьабаш цу мо долча лазарах Даьла кхеле дӀаберзаш моттиг нийсъеннай. МоллагӀа саго из лазар шийна гучадаьлча, юха ца узалуш, ше лораде йиш мел йола бахьан хьалораде деза цо, дӀахо лорашка алар, шийна дарба бар, моторло шийна аьттув болаш беса орц даьккха шийга хьажар, ший цӀен нахага хьажар, из моттиг кхайкаргьяр вай нахага. ХӀана, дукха нах больнице ба вай. Сийсара дукха телефон етташ цу больницера нахаца къамаьл хиннад са. ХӀанз тӀехьара даьржа, из лазар долаш, веннар доацаш, баш-баш ба уж нах, ца могаш болаш, баш-баш ба, амма бакъда дукхагӀа долча хьалехьа тахан из лазар даьржа латташ, из лазар кхайкадеш латташ хилча, уж нах шоашка хьажаш бакъахьа ба. Иштта могаш воацаш вола цхьанне дуӀа де аьнна, иштта моттиг йолаш, укхаза вайга дуӀа де йоах цар. Арахьа дӀахозий Макка дуӀа дайта тхона, Мадинате дуӀа дайта тхона, миччахьа бусалба нах бахача дуӀа дайта тхона яхаш, вай могаш боаца унахой цу дуӀанга сатесса ба уж. Сийсара царех цхьан унахочо йоах: «ВаллахӀи, шеко а йоацаш, сона тӀаэттача халонах, цу дехьа оагӀорахьа дӀадехьаваллал, из дехьа оагӀорахьа се хиннав алал шек воацаш, из моттиг бӀаргаволла, иззал хало тӀаэттар сона», йоах цо. Хьал халонаш я уж, боккъал шоай Даьла душий, шоай нах а лорабе, шоай цӀагӀара нах а лорабе, шоай дегӀамаш лораде. Дукха нах хӀанз укх юкъа ца могаш хиннаб яхаш, кхайкабеш ба вай лораш. Тахан тхога дукха къамаьлаш даьд цар, шуга дехар де йоах цар. Хьал со лорий болх ховш а вац, сона къайле а хац. Амма бакъда е мо йолаш йола ха еча, ховчар яхачунга ладувгӀа деза вай. Тахан вайга лораш кхайкарал деш латт. Вай хьакимаш вайга кхайкарал деш латт. Укх дунен тӀа мел волаш вола лор вайга кхайкарал деш ба. Паччахь кхайкарал деш ва. Маккара Мадинатера Ӏумрат дӀакъайлад. Маккара Мадинатера ламазаш дӀакъайлад, маьждиге дергдоацаш тӀаккха. Вай а тахан вайга яхачунга ладувгӀа деза вай. Вайна яхаш дола къамаьл футтарейн къамаьл дац, вайга хьадеш мел долаш дола къамаьл вай лораде, вайна зулам ца хилийта, вай лазарах кӀалхардаха яьнна йоккха цӀи я укх деррига дунен тӀа, из дӀайоае магац наха. Цудухьа эггара керттера бола болх малагӀа бар тахан? Адам вӀаши дӀайхьийдалар. ЗӀий хьайоагӀаш я, из зӀы низ болаш я, моллагӀа машен оззий хьайоалайой цо, амма бакъда юкъера Ӏа дӀахоадича, низ бох цун. Из санна вай вӀаши дӀайхьийдоле, цу лазаре низ бох йоах вайга. ТӀаккха вай хӀанз укх юкъа къаьстта чӀоагӀа вай кӀалбиса нахага хьажа деза вай. Дукха нах ба вайна юкъе гучабаьнна, сагӀа даларца гучабаьнна ба, дика хӀама дарца гучабаьнна ба, Дала совбоахалба уж, Дала бебаболба уж. ХӀаране ший-ший аьттув болаш беса, цхьанне дукха хӀама даьдар яхаш, иззал ший аьттув бац яхаш, ца а вахаш, кӀезига ший де аьттув болчунца миска саг мичав хьожаш, кӀалвиса саг мичав хьожаш, лорашта аьттув болаш беса, больнице гӀо де хьожаш, цхьацца моттиге лелае еза вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Вай къамаьл дӀадича, дукха нах ба, фуннагӀа дале а, ара дукха машенаш лел вай, тезеташка хьалел. ТӀаккха йоагӀача, йодача моттиг я, фуннагӀа дале а цу нахага дукхагӀа цӀагӀа совца, цӀагӀа совца яхаш вай хьалха дехар даьд, хӀанз а дехар ду вай. Аз болх Далла тӀехьа дӀабалаб, Далла даьр мара хургдац, са болх Даьлага ба яхаш, къамаьлаш деш нах ба. Амма бакъда вай хьаэца деза масал мичара да, вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вай хьалха хьоахадаьд из. Цхьа цамогаш волаш вола саг шийна тӀавоагӀача хана, индал тӀайоагӀаш йола тоабанга саг дӀавахийтар цо, цу юкъе цамогаш вола саг хиннав Барас яха лазар долаш. Юха верз, юха цӀагӀо, хьа иман хьаийцад хьона, хьоца мах баь ва хьо, аьнна, юха верзийтар цо из, хьавена, хьавола, хьа мара эккха, болх Даьлага ба, аьнна, аьннадац Пайхамара из. Пайхамара из яхар фуд, عليه الصلاة والسلام, лорале, йоах цо, вайна лорале, аьнна, никъ хьабелла цо. Хьал, цул совгӀа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, лазар долча метте чу ма гӀолаш. Нагахьа санна цига лазар дале, шо долча метте, цигара ара ма довлалаш, аьнна, из кхайкарал даьд Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана хургда, болх Даьлага дӀа а бале, чугӀо йоахац вайга. Болх Даьлага дӀабала бале а, бахьан хьаэца йоах вайга. Бахьан малагӀа да? ЦӀена хилар да, ламаз эцаш хилар да, кулг дуллаш хилар да, лоравалар да, хьай цӀагӀа сацар да. ЦӀаькха цхьа моттиг я, вай имам ШафиӀи волча заман хиннад из. Вай имам ШафиӀи заман. Макка баьхкаб нах. Макка боагӀаш бола нах мишта баьхкаб? Шоайцане кхача а боацаш, яхь а йоацаш, наькъа арабаьнна Макка хьабаьхкаб. Вайна массанена хов, Макка водаш вола саг кхачангахьа, наькъа ваха низ кхоачаш хила веза яхаш жайнашка латтилга. ТӀаккха имам ШафиӀийчо, Даьла раьза хилва цунна, хаьттад цу нахага: «من أنتم, фу нах да шо?» аьнна. Цар аьннад: «Тхо Далла тӀехьа болх тӀабилла нах да», аьнна. Имам ШафиӀийчо радд дир царна тӀехьа, йоах. Радд дар яхачун маӀан фуд? Цар деш дола къамаьл юхатехар, царна духьале йир цо. Шо дац, аьлар цо, Далла тӀехьа болх тӀабилла. Шо да наьха кхача, наьха даа хӀама болх тӀабилла даьхка нах да шо, аьлар цо. Хьал, имам ШафиӀийчо денна жоп иштта да: сага Далла тӀехьа болх дӀатӀабулар яхаш, бахьанаш хьа а ца эцаш, Ӏе яхилга дац. Хьай била безача беса болх дӀатӀабила, хьай де дезар хьа а де. Амма бакъда юхедисар, والباقي على الله, юхедисар Далла тӀехьа да. Вай цӀаькха цхьа моттиг я вай. Вай ШаӀбана бетта йиххера деношкахь да вай. Вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀехьара ШаӀбан бетта цо хутӀбат дешача хана ког хьатӀабаьккхар цо, амин аьлар цо. ЦӀаькха ког баьккхар, амин аьлар цо. ЦӀаькха ког баьккхар, амин аьлар цо, йоах, из санна манбара чу хьатӀавоалаш. «Я РасулаллахӀ, — аьлар цар из йисте ваьнначул тӀехьагӀа, — цӀаккха Ӏа ца аьннача беса кхозза амин ма дарий Ӏа аьннар. Фу дар из?» — аьнна. Вай Пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «Эггара хьалха ког аз хьатӀабоаккхача хана Жабраил малейк Ӏодесса, Жабраил малейка аьлар: خاب وخسر, декъаза валар, хӀалакхилар хилда. بعد, аьнна доагӀа цхьа риваятагахь, Дала ший къахетамах гаьнаваккхар хилда. Хьанна? Мархий беттах дӀа а кхийна, шийна Дала гешт даь воацаш, тоба даь воацаш, мархий бетта чуводаш вола сага Жабраил малейко аьлар, аз тӀехьа амин аьлар, аьннад Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Хьал мархий бутт ба вайна хьабоагӀар, тоба де деза вай, Даьлага хьоастадала деза вай, Даьлагара гешт дар деха деза вай. Даьла тахан вайга ший дин юха тӀадерза йоах вайга Дала. Дала масса долча Ӏибадатаца, из мархий бутт хьабоагӀаш хилча, Дала ше хьоахаве йоах вайга, шийна тӀадерза йоах вайга мархий бетта чухь. Из марха вай Даьлах кхераргдолаш парз даьд йоах вайга. Вай ламаза дӀаотташ хилча, ше дагавоха, шийна тӀадерза йоах вайга Дала. Иштта Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтача, шийна тӀадерза, ше дагавоха йоах Дала. Иштта тахан ер бесса болаш бола бала Дала вай гоама долаш, вай ца дезаш дац ер. Дала йоах, ший дин юха тӀадерза йоах Дала. Тоба де йоах вайга Дала, шийга хьоастале йоах вайга Дала, дика хила йоах вайга Дала, во оамал дӀаяккха йоах, во гӀулакхаш дӀадаха йоах вайга Дала. Дала къахетаме волча Дала ше цу мархий беттагӀа тоба даь долаш, из Даьла раьза хургволча оагӀорахьа тоаденна долаш, мархий бетта чухь чудугалда вай. Цхьа кӀезига ха яьлча, вайна тӀехьа мархий бутт хьакхет вайна тӀехьа, мархий бутт боагӀа вайна. Къахетаме волча Дала ший могаш-маьрша долаш, ер бала укх юкъера дӀадаьнна долаш, цу мархий беттагӀа дӀакхедолда вай. Къахетаме волча Дала ший из мархий бутт хьахилча, эггара хьалха деношкахь Дала ший къахетам язболба вайна тӀехьа. Юкъе кхаьчача Дала гешт дар яздолда вайна тӀехьа. Чакхбоалача хана Дала вай жожагӀатенах хьалха дуташ, вай могаш-маьрша долаш Дала чакхбоаккхалба из. Мархий бутт хьахилар, мархий бутт хьахилар, е ШаӀбана 30 ди вай теркалдой, мархий бутт хьахилар хургда хӀанз хьадоагӀаш дола пӀаьраска дийнахьа, Рамазан бетта хьалхара ди да. Нагахь санна Макка кхайкарал ма даьдий хӀанзалца укх тӀехьарча шерашкахьа, Макка хьалха бутт бӀаргабайна хуле нагахь санна, хабар дӀадергда вай, 29 ди мара ца хуле, ер ди хьалхара ди хургда. Амма бакъда дукхагӀа йолча хьалехь календара тӀа хьакхайкадаь латтар пӀаьраска ди хьалхара хила тарлуш да вай. 30 ди хьакхоачаш хинна. Цхьабакъда хьалха бутт хьахулаш хуле, укх бетта 29 ди мара хинна ца хуле, кхайкарал дергда вай, телевидени ма йий вай, радио я вай, массанахьа хоам дӀабергба вай. Из Ӏаламнаха ба а бе латташ бола вай соцам ба. Иштта Макка лоацача беса марха хьа а лоацаргда вай, Макка доастача беса доастаргда вай из. Из мархий бутт хьабеча, мархий бутт хьабеча, цу мархий бетта царна кхы Ӏибадаташ да вай гуш долаш. МалагӀаш да уж? Царех Ӏибадат да таравихь. Из хоза Ӏибадат да, вай маьждиге хоза вӀашагӀдеттанна вай. Ах бутт йисте баьлча, къиямул-лайл, диъ шера къиямул-лайл, Къуръан чакхдоаккхаш ламаза латташ, из болх а баьб вай. Амма бакъда цу балхагахь дола хӀама, Дала из ха хьаялехь, вайна юкъера укх лазар дӀадоаккхалда. Цунах болаш бола болх вай лораш фу йоах хьожаргда вай, арахьа фуд хьожаргда вай, вайга хӀама хьабича, цу хӀама тӀа а тайжа, вайга яхар хьадергда вай. Амма бакъда арахьа йола паччахьалкхенаш фу даьд? ХӀанз тӀехьара Иордани яха паччахьалкхе, цар баь соцам мишта ба цар паччахьас, цар дийшача наха, Ӏаламнаха баь соцам мишта ба? Укх шера мархий бетта таравихь шоай цӀагӀа дергда оаш. Шоай цӀагӀа де, маьждигашка дӀа а ца ухаш. Нагахь санна цу беса хоам хуле, цӀагӀа дергда вай. Нагахь санна юкъера лазар дӀа а даьнна вайга паргӀато хуле, тӀаккха хоам хьабергба ма йий вайга. Из таравихь-м цӀагӀа Ӏодича а мегаш да, цхьаь волаш Ӏодича а мегаш да из. Маьждиге вена даь дац аьнна таравихь хулаш да. Маьждиге вена даь дац аьнна таравихь хулаш да, цаӀ волаш Ӏодой хулаш да, жамаӀатаца Ӏодой хулаш да. Цу юкъе ешаш йола тасбихьаташ еша еза хьона, уж ца ешаш хьо Ӏийча а таравихь хургда хьа. Дала из таравихь а, дика Ӏамал а маьждиге хьае, вайна юкъера лазар а, массадола во хӀама дӀадоаккхалда Дала. Из мархий бутт боагӀача хана вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кхаъ боахаш хиннав из Пайхамар. Мишта хиннав из кхаъ боахаш? Пайхамар оалаш хиннав: «آتاكم رمضان», мархий бутт бенаб шуга, оалар Пайхамаро. «شهر مبارك», беркате бола бутт. «فرض الله عليكم», шоана тӀа, «صيامه», из кхабар парз даь бутт. «تفتح فيه أبواب السماء», сигалара къахетама наӀараш хьайийлаш бола бутт бенаб шуга. «وتغلق فيه أبواب الجحيم», жожагӀатен наӀараш дӀакъовлаш бола бутт бенаб шуга. «وتغل فيه مردة الشياطين», шайтӀашта гебаш тохаш бола бутт бенаб шуга. Бенаб шоана, «لله», цу АллахӀа, «فيه», цун чу, «ليلة خير من ألف شهر», эзар беттал дикагӀа йолаш йола бетта шийна чу йолаш бола бутт бенаб шоана, яхаш, иштта Пайхамаро кхаъ боахаш хиннаб из бутт боагӀача хана. ЦӀаькха Пайхамаро оалаш хиннад, صلى الله عليه وسلم: «إن لله», Далла, «عتقاء في كل يوم وليلة», Дала хьа мел яьча дийнахьеи бийсанеи Дала жожагӀатенах хьалхадуташ адам да хьона мархий бетта чу. «لكل عبد», хӀара лаьна мархий бетта чу, «منهم دعوة مستجابة», Дала жоп луш дола дуӀа да шоана, Дала дуӀан жоп лу шоана мархий бетта, яхаш, из кхаъ баьхаб вайга Пайхамаро. Цудухьа вайна тӀехьа да мархий бутт хьабеча вай Даьлага кхайкар, воашта дехар а, бусалба наха дехар а. Дала вай дуӀашта жоп лолда. Иштта цу мархий бетта чухьа Къуръан дешар совдаккхар, мархий бетта чухьа сагӀа далар совдаккхар. Тахан дукха нах ба вай цӀагӀа дӀа а дихьа, сагӀа далча, цунах доккха дика хетаргдолаш, из дӀаэцаргдолаш. Из мархий бутт яхар, Ӏаламнаха фу йоах: «أن الحياة مزمار للتنافس في الخيرات». Из мархий бутт адамна Дала яь моттиг я из, хьалхаваларгех. Да говраш хохкаш моттиг хул хьалха йола кийчъяь. Адам водаш хьалхаваларгех моттиг хул кийчъяь. Царех чӀоагӀа малагӀа ва хьожаш. Иштта деррига бусалба наха хьалхаваларгех адам додаргдолаш Дала кийчъяь йола моттиг малагӀа я? Мархий бутт ба шоана. Цу мархий бетта чухьа дика хӀама хьаде. Эггара хьалха цу бетта чухьа воашта дика хӀама хьаде деза вай, цӀагӀа дале а, Дала ший къахетама наӀараш дӀакъайла яц. Дала Къуръан тӀа йоах вайга: «واستبقوا الخيرات», дикашта сихо елаш, йоах вайга Дала. Цудухьа бусалба саг ше йоаккхаш йолаш йола ха, бусалба сага вахар мишта да, Дала яхаш дола хӀама хьаде гӀерташ, Далла мутӀахьа хила гӀерташ, дика хӀама хьаде гӀерташ хила деза вай. Иштта сабар деш хила деза вай. Сабар сага хет, ше сиха волаш мара шийна маьл луш боацаш санна, тахан Дала вайна маьл луш йола моттиг я вай сабар дой. Вай сабаре хуле, из а Дала маьл луш йола моттиг я вайна. Дала сабаре хила, вӀаший дукха деза, дика Ӏамал хьае Дала иман, товфикъ лолда вайна. КӀезига вай юхедисар хьоахадергда вай. Вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайна хьалхадаьккха долаш дола хӀама да, укх хьабоагӀа мархий беттаца хотталуш дола Элчан хьадис да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «صم شهر الصبر», сабара бутт кхабалахь, аьннад Пайхамаро. Сабара бутт кхабалахь. МалагӀа ба из? Рамадан бутт ба из, аьннад. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما أعطى الله أحدا», Дала цхьаннена ма деннадац хьона, «من عطاء», далара, «أوسع من الصبر», сабарал чӀоагӀа долаш, шортагӀа долаш хӀама денна ма дац шоана яхаш, сабар вайга Пайхамаро дувц. «والصبر», сабар, «باب لكل فضيلة», масса йолча камаьршалон ниӀ я из, йоах. «وسبب لكل خير», масса долаш долча дикача хӀаман бахьан да из. «وهو عطاء من الله عظيم», къахетаме волча Дала денна долаш дола доккха дика да из. Цудухьа вайна тӀехьа да вай сабаре хилар. МоллагӀа вайга аьнна долаш дола хӀама, Ӏаламнаьха барт тайна долаш дола хӀама, лораша вайна хьалхадоаккхаш дола хӀама сабаре долаш из хьаэцар. ХӀара саго шийна хетар моттарца ца дувцар. Моттарца хетарца никъ ца бер. Тахан дукха нах вӀашагӀбетталуш моттигаш нийслу вайна юкъе. ХӀанз укх тӀехьарча деношка чӀоагӀа из лазар даржаш латт вайна юкъе яхаш, чӀоагӀа дехар ду лораша. Тахан хьалхаваьнна латташ вола имам вале, тхьамада вале, туркх вале, наха фу йоах аьнна, цар бӀарахьежа варгвац из. Цо де дезар фуд, нийсагӀдар хьаде деза цо. Тахан укх чу маьждиге рузба вай соцадер, масса долча маьждиге рузбаш вай совцадер, массанеца дагаваьнна, массаварга раьза а ваь, вай аьлча, вӀаштӀехьдаргдацар из, амма бакъда нийсагӀдар хьабелгалдаьлча, хьалхаваьннача саго нийсагӀдар хьаде деза. Иштта тхьамада волчо, туркх волчо нийсагӀдар яхар, из хьаэцаш вай болх ца бое, кхоана Далла хьалхашка бехк хургба, хӀана, Дала адам лораде йоах. Масса волаш вола пайхамаро ший-шийна тӀехьа латта адам лорадаьд, овлияъ лорадаьд. Цудухьа вайга яхар адам лораде мара дина духьал долаш хӀама дац, наьха са лораде яхаш ма дац. Дала вай унахошта моаршал лолда. Дала сабаре долаш, е духьал этта долаш долча лазара духьал отта, из лазар вайна юкъера дӀадаргдолаш, вӀаший къахетаме хила Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала могаш-маьрша долаш мархий беттах дӀакхедолда вай. Вай тоба дергда, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда вай. Вай хӀанз делкъа ламаз дергда вай даьча беса. Вай делкъа ламаз дича, вайна дӀахо дар тӀера даьннад, вай из нахага да аьннад. Тахан цӀаьхха ях вай, езагӀа йола Ӏамал я ший цӀагӀа вагӀар. Ший цӀагӀа вагӀар езагӀа йола Ӏамал я, шоай цӀагӀа Къуръан деша, шоай цӀагӀа ламаз де, шоай цӀагӀа шоай дезал фу деш ба хьажа, воӀ фу деш ва хьажа, йоӀ фу деш я хьажа. Дукха дай ба вай, ший да, ший дезал фу деш ва ца хьожаш, шоай дезалга хьажа, шоай цӀагӀа жамаӀат ламаз лоаттаде, шоай гаргара саг вале, аьттув болчо хӀама дӀахьийта. Боккъала вӀашагӀдетталар соцаде деза вай. Вай кӀезига сабар дой, цхьа шин кӀира сабар дой, юкъера дӀа а даьнна хьапаргӀатдаргда вай. Амма бакъда вай ла а ца дувгӀаш, вай е хӀама кегадеш хуле, геттара дӀагаьна а даьнна, дукха зе даргда вайна тӀаккха. Дала из зе, зулам вайна гаьна доаккхалда. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله.